Tre, to, en, go! Kajumissutsiminnik suleqataajumasunut ataatsimiisitsisarneq stormødemik taaneqartartoq Arctic Circle Race pillugu aallakaatitassiap pingajuanni takusaqarfigissavarput. Qamussuarnillu illiniliutinik aquttoq malinnaaffigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Pisarnertut Taseralimmi piumassutsiminnik suleqataarusuttut allat aamma aggersarneqartussaapput, taanna tassa stormødemik aamma taasarparput. Tassani pisussat nassuiaatigineqartarput suleriaaseq nassuiaatigalugu taavalu aamma sumi pisariaqartitsisoqarnersoq ikiuuttussani, tassani nassuiaatigineqartarluni, taava kingornatigut assigiinngitsunik akisussaasut chefiffit. Tassa immikkoortortat 31-ugamik Arctic Circle Race iluani. Taakkua pisortaat souschefillu naapinneqarsinnaasarput aamma. Apeqquteqarfigineqarlugit taavalu aamma pilerigisanut immersuinissaq taavalu inuttut paasissutissat pillugit aamma immersuisitsineq tassani iluatsillugu ingerlanneqartarluni. Tikilluakutsooritsi, qujanarlu kingumut soqutiginnillusi, peqataaqqinniarlusi tamaanga ornigukkassi aamma kiinaq ilisarnartut kiinaq nutaallu qujanartumik. Tassa Arctic Circle Race ingerlanneqassaaq marsip 31-ani aprilip aappaa ilagiullugu. Suleqataaneq amerlanerit nalunngilaat nuannersorujussuuvoq, aamma kammalaatit nutaat, kammalaatigiinneq, qiimaneq, kiffartuussilluarneq, taamatullu aamma illoqarfitsinni taavalu nunarput sinnerlugu takutitsilluarnermi artartoq. Ulluinnarnilu aamma inuunitsinni pissarsiffiulluartartoq. Tassa taanna suleqataaffigalugu nuannerluinnaqqissaartoq. Aammalu qujanarpoq amerlasuut useqqiallutik ikiuuttoormata Arctic Circle Race ingerlaannarnissaanut qulakkeerineqataallutik. Immikkoortut assigiinngitsut tassa tunngaviusumik 31-upput. Materialechefi Seth Lyberth, Miki A/S chefi Paul Olsen, tamaaniinngilaq. Arena chefi kingullermik uinnguaavoq, kisianni misilittagaqarusukkami aamma. Chefit assigiinngitsunik suleqatigalugit ataatsimiinnerat ingerlasaqattaassapput. Nutaarsiassaateqaraangatta aamma soorunami ingerlateqqittassavugut. Maannamut nalunaartut amerlammata assersuutigalugu ukiut kingullermik sanilliukkutsigu, ukiut arfinillit ingerlaneranni peqataasartut amerliartuaarput. Taavalu aamma nunatta avataaninngaanniit peqataasussat marloriaatinngulerput massakkut ukiut kingullermik sanilliullugu. Taanna aamma ersersitsivoq qanoq soqutigineqartigineranik Arctic Circle Race. Tassa matusariaqalissavarput allatut ajornartumik avataaninngaanneersut, billetsit nungulerami aamma, aqqutissat nungulluinnalerami, taamaattumik tikittussat piffissani assigiinngitsuni maannakkut tikittussanngorupput holdikkaarlutik. Qanilliartornerani pisussap suliassat amerliartortaramik. Amerlasoorparujussuupput isumagisassat. Soorunami pilersaarusiorneq, pisiassat allallu eqqarsaatigalugit isumagineqassapput. Taavalu aamma najugaqarfissanut immikkoortiterinerit, normulersuinerit, pakaasiaasa mærkitassai, immaqa paasissutissanik naqiterinerit, assigiinngitsorpassuit taavalu ikiuuttussanik ataqatigiissaarinerit, taakkununnga paasissutissanik tunioraanerit, atortussaanik ataqatigiissaarineq agguaassinermi, atisassaat, ID-kortit, sorparparparpassuit tassani sammineqartarput. Tapersersuisut paanerissaasa piareersarneri, qanoq ikkussorneqassappat maani illoqarfimmi campimi, allaffeqarfissami race officemi unamminerup nalaani taanna Taseralimmiittarami. Soorlu tassani aamma paasissutissat, saqqummisussat, nioqqutissat. Tusagassiortut sulinissaanut ataqatigiissaarinermut tunngassuteqartut allarpassuillu tassani isumagineqalertarput. Massakkut piareersarluni aallartinneq qanoq ippa? Ajunngilaq, tassa aamma ukiut inatsivissaat ingerlanneqartussaammat soorunami aamma amerlagamik suleqataasartut sungiussisimasullu. Tassa immaqa pikkorissiartortutut aamma oqaatigisinnaapput. Illuumaarutinnimi Arctic Circle Racemi ujakkaartartut aqutissaat illiniliorneqartarput. Suliffeqarfiup illoqarfimmi sisorartarfiit illiniliorneqarnissaat ulluinnarni suliassaraat suliffeqarfiup iluani kinguaariit nikinnissaannut piareersartoqarpoq. Lars-Erik Skifte maanna 65-inik ukioqartup Aqqalu Kleist 32-nik ukiulik ingerlatseqqittussatut piareersarpaa. Projekteqaraangama ukiut quliutikkusuttarakkit taava inerisaanissaq tulleq nanginniassammat. Tassa nukeqarfiusarpoq uannut ukiut qulit taakku tuniusimallugit inerisaanik taava nanginneqartariaqartarpoq. Taamani aallartimmat taava teknikkikkut tassa ingerlaannarnikuuvugut namminersulernikuugaanni kiffartuussillugit sisorarfilerinerkut inerisaanik nangillugu. Taavalu ukiut kingulliit qulingiluat firmatsinni Iglo Mountainimi tassa pelarsaarusiorsimavugut tullissaata aamma ikiorserniarlugu Arctic Circle Race ineriartornissaa, takornariartitsinikkut pissutsit pitsanngorsarniarnissaat. Taanna ilusinikkiartorpoq qujanartumik. Imaannaanngissimappat ukiut qulingiluat kingulliit, kisiannili piffissami tassani Arctic Circle Racemi akuusarsimavoq illiniliornikkut aammalu assartuinikkut aammalu aqutsinikkut. Taavalu utaqqiliassaarneq suna tamarmi killeqartarami pisariaqarsimavoq aamma inuusuttuni aamma nangitsiussanik ujartuinik, taava ukiut kingulliit arfineq-pingasut sungiusarsimasarput Aqqalu Kleistip tassa teknikkikkut aqutsineq ingerlajussanngussagaa pimoorullugu ukioq manna aallartittumi ukiut arfineq-pingasut sungiusaarlugu. Arctic Circle Racemi ujakkaartartut aqutissaasa suliarineqarnerat uani takusaqarfigissavarput, suliarineqartartullu allat tusagaqarfigalugit. Qamussuartalernera aallartippoq, taamanili ukiut arfineq-pingasut qaangiummata, qamussuit 300-t ACR-ip nalaani ajutoorsimasut assakaasuujarlutik nunaannarmiillutik tappavani. Taava qamussuartartoq kammalaaterput Stine pilersimavaanga, pilerpaanga ikioqulluni tappavani qamussuit suliareqatigissagiga. Qamussuit ulloq taanna silagissuaq issersuaq taanna suliarivagut angerlarsinnaanngorniartillugit. Taava Stinep pilerpaanga qamussuit, ila qamussuartartuuniaraanni aamma qamussuit namminneq suliarisinnaasariaqarpoq nunat timaannarsuani ajutoortoqassappat. Taava ulloq taanna qamussualeeqatigisimavara Stine unnussuup tungaanut. Qamussuillu angerlarsinnaanngormata Stinep pilerpaanga, qamussuit illit annaannikuuatit angerlamut aqunniakkit. Angerlamut aquppakka, misilittarpakka. Taavalu meeraallungali nuannarisareerakkit qamussuit, ila sisorartartuunikuugama, assut eqqarsaatigisarnikuuara taava qamussuartartunngorluni aatsaat taama nuannerunartigisumik. Taava taamanikkut qamussuartitaagama assut nuannarisimavara. Taavalu angerlamut apuukkatta Stenip Laarseeraq pilersimavaa assut qamussuarlaqqinneqarlunga taavalu assut tunniusimasimasunga qamussuarnut. Taamaasilluni aqaguani Stenip nersualaarsimavaanga taava aqaguani Laarseeraq alanngorsuarmi sulisunga aggerpoq oqarlunilu ukua sornerujorsuit aqutsinniarluninnga. Taava tassa taamaninngaanniilli qamussuarneq ingerlaartarnera pilersimavoq. Maannakkumullu suli ingerlallugit. Tassa siullersaallugu tamanna suliarisarparput apullunnerpaasarmat. Oktoberikkunni tassa tamanna tussarusaarlugu pisarparput aamma Arctic Circle Race iluaqutigisaramiuk Tour Langrendimi taasaratsigu, arpattartut eqqarsaatigalugit sungiusarfissaasinnaasumik aamma eqqarsaateqarnikuugatta ACR-inngilaataani alanngorsuaq kaajallallugu trænertoqarsinnaasarmat taanna 23 kilometerimi isorartussuseqarpoq. Pisariitsuinnaagunanngitsoq una soorlu aputeqarluarsimagaangat sukkalisaarfissaagunanngilaq ilinnut. Tassa aput naalagaasorujussuusarput sukkut tamaana aamma manngertittarlunilu ila pisarami sukkut tamaana aqitsoq. Ukioq manna assut heldiugunarpugut aputigissaarluta pigatta taamaasilluta kusanartumik aamma suliarineqarsinnaavoq aput naalagaasartorujussuuvoq tamatigut. Aputikitsumik sapinngisamik tassa ajattaasartorujussuuvoq aputeqannginnersoq immersorlugit sullugit. Assigiinngitsorpassuit apeqqutaasarpoq tassa aput qanoq issusaa. Ujaqqat allallu mianersorfissat sumiinnersut soorunami ilikkartarsimassavasi? Tassami, taakkua ila maskiinat mianersuunneqaqqissaarlutik aamma pisarput. Sapinngisamik illinilioraangatta siullerpaarpaamik manissaanata ingerlagaangatta. Napasulersuisarpugut ujaqqat aamma, soorlu napasut ikkussortarpagut makkua ingerlaarfiit. Unaana aamma napasooq? Suu, aamma napasunnguit tassa tamakkua ujaqqat ilissivigisinnaasarpagut taava naluneq ajoratsigu ingerlaarfigisarput taannaqqissaaq ujarattaqanngitsoq. Tassa aqqutinni sivingarnit ammukajaat sanningaarfiit tamakku sungiunniarsimassavatit aamma qamussuartaleravit? Suu, tassa sungiunniarnikuuakka, qamussuarniaqqaartaleramali tassa. Aarit ujaramiippallaqaagut. Ujaramiippallappugut. Tassa tamakkua mianersoqqeqqissaarfiupput ujaraqarluni tassa imaappoq immersornikuugaluarparput tamanna taava kisianni anorip ila tingussimavaa aputaa ujaqqallu nuiseqqillugit. Tassa aqqutaareeraluarpoq manna ila? Suu, aqqutaareeraluarpoq tamanna. Kisianni anorimaasi tavassimasorujussuuaa aputinik ulikkaarluni maannakkut sivisuumillu uninngisimagaangami manngersisarluni. Taava soorlu taamatut ujaramiippallakkavit arlaatigut qamussuarnut innarlitallattoqanngila? Tassa bælti ilaannikkut skinnit ukua saviminertarsui napisinnaasarput, kisianni kingoraartissanik peqartuaannartarpugut. Tamatigut tamakku ajoquseraangata ingerlaannaq taarserniapallattarpugut, qamussuit ingerlasinnaaqqilernissaq. Qamuseralaat qamussuit assigiinngitsut atortoriassigit tamakkununnga suliaqartartunik immikkut sulisoqarpisi mekanikerinik imaluunniit nammineq suliarisarpisigit? Suu, uagut nammineq suliarisarpagut. Uanga Norgeliartarsimavunga, qamussuarnut, tassami ila sequminnginnissaanut velholdelsemi taallugu. Qamussuit qaqugukkut uulia taarserneqassanersut, qaqugukkut tjekkerneqassanersut. Sukujuppassuit qamussuarnik aamma ilinniariartortarfigisarsimavakka Norgemut taavali illiniliornermut aamma Norgemi peqataasarsimallunga. Soorlu maannakkut ukiut sisamat løjpeliortuunikuuvunga taamaasiorlunga allagartaqassutigigakku illiniliornermut kursuseqataanikuugama. Ingerlaareeraangama tamatigut bælti misissoqqissaarneqartarput innarlersimanersut. Napisoqarsimappallu assigiinngitsunik taarserneqartarpugut ingerlaannaq. Iluarsakkigut nivaataa una, nivaataata paarsisua saviminertaa qasusimanermut. Qulloorluni svejsertilluni taava suliaritikkami, taanna suliariniaruni nivaataa peeqqaartariarami makkulu. Taava suliaritipparput svejsertillugu piareermallu ikkussorlu. Taava ingerlasinnaanngoqqissapput. Vingi ikkussorigut. Nivaataa ikkuffia. Nivaataa ikkuffia, suu. Taakku motorit aallarsinnaannginnami makkua ikkuteqqaartinnagit. Hydraulikki tamarmik ikkussortariaqarami slangi motorit aallartinnissinnaaniaruk. Taava tamakku ikkussoreerpata aatsaat nivaataa ikkussinnaalissaaq. Sapaatiummat piiarparput unartaa. Ila, sapaatiummat suu. Ullut marluk VVS-imi svejserpaat. Qeqqaninngaanniit aallartipparput. Imaassinnaavoq piffissaq akunneri marluk ikkussoripput inuinnut pingasut apeqqutaavoq tassa. Uli ingerlassaagut tassami. Arenaminngaanniit, ila, aallartarfimminngaanniit, aallariarluta, langrendikkoorluta, maanariarluta. Hej. Ugguuna ikaassaagut, taava upiut illuaraatigut, uterluta. Maanariarluta, ugguuna uterluta. Qanoq siusitsigisumik uuttortaalereertarassi? Tassa Arctic Circle Race kasikkut bestyrelsit naapittarpagut illiniliorneq eqqarsaatigalugu taavalu løjpekortit assigiinngitsut tunniullugit. Aasiaat aallartittussanngoraangat soorlu tallimanngornermi aallartittarpoq. Qanoq innikkut aqqutissat tassa taava piareereersimasariaqarpa? Tassa arpaffiit ullormut unnuakkut suliarineqartarput. Tassa imaappoq ulloq siulleq arpassappata aallartinnginnerani unnuakkut løjpit suliarineqartarput. Aamma apeqqutaasarami sila qanoq issusaa anorlernersoq sunersoq, ila arpaffimmut løjpit anorimut nittaappat tulluarsarneqaqqissaartarput tassa qaqugukkut arpaffik suliarineqassanersoq. Tassa aputilersuineq pisariaqarnerpaaffigisarpaa ammukajaani, ammukajaat taavalu sanipittariat apeqqutaallutik nunaqarnersut, ujaraqarnersut. Tassa arpattanut toqqissisimanarnerpaasarami tassa sivingarnit sakkortunnginnissaat, tammiffiunnginnissaalluunniit, tassa pinngisamik tassa narlorussartussaarniartuartuartarpagut. Qanoq pisariutigisarpat aputilersuinerit? Tassa apeqqutaasarput nuna qanoq issusaa, aputillu qanoq issusaa. Napasulersuisarput maanga aqqutaanut taakkuukkua qanoq atorneqartartut arpattut kisimik isigisassaraat imaluunniit aamma ilissi iluaqutigisarpisigit? Tassa uagut iluaqutiginerpaasarpagut ila illiniliorsimagutta, aqqusiorsimagutta. Tassa imaappoq ilaanni anorersuariasaartarpoq, allaat takusinnaajunnaarlugit sumi ingerlaarfigeqarnikuusimanerlugu, taava pingaarnerpaatut isigisarparput ila siullerpaamik ingerlaarfigisimagatsigu, taava napasulersorneqapallattarpoq, unnuakkut ingerlaarfigisinnaaniassagutsigu aamma ila refleksilersornikuuagut napasut. Taava anorersualissagaluarpat aamma taakku iluaqutigalugu angerlamut apuussinnaaniassagatta. Taavalu aamma ingerlaarfigisarput ataasiinnaatillugu ila taanna manngersartussaagatsigu taavalu ingerlaarfigisarput ataasiinnaanissaa siunertaaniassammat. Soorlu massakkut illit niliunngilatit sooruna? Tassa aqqutaa maannakkut manissarpara tussarlugu, sapinngisamik aallaqqaammut bæltersorfigiinnartarparput. Taava nalunnginniassagatsigu ila aqqutaa seekarereersoq. Taavalu tassa qajannaannerusoq nalunngereertarparput aqqutissarput, taava sukkut ingerlaassanerluta nalunngereerlutik. Soorlu qaqugu illit niliorneqassava una? Tassa aatsaat arpaffissanngulerpat illit niliorneqassaaq. Taava tassa ingerlaarfigisaqattaarusaassavarput manissartarlugu, arpaffigineqarnissaanut piareersartassaarlugu. Illit mountainimi ila pisussaaffeqartarpusi arpattartut arpaffeqartuarnissaat taakku isumagissallugu. Aap, tassa. Soorlu qanoq ilineratigut taava tamakku isumagisariaqarpisi? Tassa ullut tamaasa arpaffik bøjlerip suliarineqartarpoq, sapinngisamik apisimanngikkaangat, anorleraangat 2 kilometer, 2,5 kilometer sananeqartarpoq. Tassa ullut tamaviisa silasiortuartarpugut, sila qanoq innersoq, apisimanersoq, anorip illerni tavassimanerai, tassa ullut tamaviisa suliarinnginneranni snescooterinik alakkarneqaqqissaartuaannarpoq. Tassa nuannernerpaasarpoq silagissumik sulillugu. Ila qaalluitsinartillugu unammillernartarnermut aamma. Unammillernartorujussuusarput iluamik isigisaqarpiarsinnaanani, taamaammat aamma unnukkut ingerlaarfigisarparput aamma arpaffik. Ila qamussuit qullersuaginnermut. Aap. Taava qamussuit isigisaqarluarsinnaasaratta unnukkut, taavalu taakkua napasunnguit reflekseqarmata taakku najoqqutaaralutigit ingerlamanissaarusaarsinnaallutik. Aasiakkami aqqusiortarneq uterfigeqqilaanngualaariartigu soorlu tatsit ilaannikkut aamma aqqutigineqartarmata soorunami mianersornartut aamma eqqarsaatigineqartarsimassapput soorlu qamussuit oqimaakkamik nakkartuunnginnissaat eqqarsaatigalugu. Aap, tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Inatsisaavoq qamussuit sikukkooqqusaanngitsut. Sapinngisamik soorlu ukioq manna aamma arpaffigisussaavaat sikukkoorlutik. Taava sikukkut qamuteralanni manissarneqartarpoq siku, taavalu sikukkut illiniliortoqartarluni qamuteralanni. Taava sapinngisannguarput tamaat tassa qamussuit sikukkoornaveersaarteqqissaartarpagut. Ila oqimaatsorsuugami aamma nuannerunnannginnami sikumut nakkassagaluarpata. Taamaakkaluartoq Kangerluarsuk Tulliup qinngua Aasiakkami aqqutigineqakkajuttarpoq ila. Suu. Taanna qanoq innikkut isumannaannerpaalertarpa taava nakkarfigissanngikkaat? Tassa taanna qamuteralanni ernumananngilaq. Qamuteralaat ingerlaarfigiuartarpaat sikusimagaangat. Taava tassa aamma qaammat sioqqullugu ingerlaarfissaat snescooterinik manissarneqartarpoq tussarneqarlunilu aamma anorimut aamma taakani ila aputinngunneqartarmat taavalu maniilakalalluni. Immikkoortut sisamaanni Arctic Circle Race-imut nunanit allanit unammeqataajumasut nalunaartartut amerliartorneri takusaqarfigissavarput. Qujanaq isiginnaaravit.